السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. إن الله كان عليكم رقيبا. وقال يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اعلموا رحمكم الله فإن أصدق الحديث كتاب الله. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار كمسلمين para pendengar radio bas fm yang semoga senantiasa dirahmati Allah tabaraka wa taala الحمد لله في kesempatan sore hari yang berbahagia ini Marilah kita senantiasa memuji Allah Tabaraka wa Taala atas nikmat yang Allah karuniakan kepada kita, nikmat Islam, nikmat iman dan mempelajari agama ini di atas sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena dengan mengakui nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, seseorang akan bersyukur atas nikmat tersebut. Karena kebanyakan orang tidak mengakuinya. Bagaimana mungkin dia bersyukur sedangkan dia tidak mau mengakui nikmat Allah Subhanahu wa taala? Bahkan dia sandarkan kepada dirinya sebagaimana yang kita sampaikan pada kesempatan-kesempatan yang lalu kisah Qarun yang menyandarkan nikmat kepada dirinya sehingga Allah Subhanahu wa taala benamkan dia ke dalam bumi dengan seluruh hartanya tidak ada manfaat yang dia dapatkan kecuali kebinasaan oleh karenanya orang-orang yang betul-betul mengharapkan perjumpaan kepada Allah Subhanahu wa taala dia tingkatkan kesyukurannya dengan menyandarkan nikmat kepada Allah menggunakan nikmat-nikmat tersebut untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dia sampaikan, dia tampakkan nikmat-nikmat Allah tersebut sebagai rasa syukurnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita masih mempelajari syarat-syarat la ilaha illallah. Ini adalah merupakan pelajaran yang sangat penting yang hendaknya kita sebagai seorang muslim untuk mengetahui syarat-syarat tersebut, mengulang-ulang syarat-syarat tersebut. Sebagaimana ibadah-ibadah yang lain memiliki syarat. Kita lihat dalam salat yang kita lakukan ada rukun-rukun dan syarat-syaratnya. Kemudian siam, puasa, zakat, haji, Semuanya memiliki syarat-syarat dan rukun-rukun yang harus diketahui oleh setiap seorang muslim agar ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena dia tentunya berharap berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Dia tentunya lebih mengedepankan kehidupan akhirat. Karena dunia ini sebatas di tangan saja namun hatinya sepenuhnya untuk Allah Subhanahu wa taala jika dia benar-benar ingin berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana firman Allah faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal amalan salih wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada barang siapa yang ingin berjumpa mengharapkan perjumpaan dengan Allah Subhanahu wa taala hendaklah beramal saleh tentunya Amal salih atau ibadah yang dia lakukan dikatakan ibadah apabila memenuhi syarat. Yang pertama adalah ikhlas. Ikhlas ketika dia mampu mempelajari kalimat la ilaha illallah dan mutabaah. Ketika dia mampu memahami syahadat anna muhammadar rasulullah dan dia tidak akan bisa beramal saleh kecuali dengan perantara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menyampaikan bagaimana seseorang itu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya syaratnya jelas dalam ayat ini faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihah. Hendaknya dia beramal saleh. Wala yusyrik bi ibadati rabbih dan dia tidak ya melakukan kesyirikan dalam beribadah kepada Allah, menyekutukan Allah dengan siapapun, dengan apapun juga. Kehidupannya betul-betul dia berusaha untuk memurnikan peribadatannya, kepatuhannya, ketundukannya, berserah dirinya. Dia makmurkan hatinya untuk mencintai Allah semata. Jujur dalam memahami dan mengilmui kalimat la ilaha illallah dan segala konsekuensinya. Itulah yang kita masih sedang membahasnya dan kita masuk pada syarat yang kelima. Kita sudah mempelajari syarat yang pertama adalah al-ilmu, yang kedua adalah al-yaqin, dan yang ketiga adalah al-ikhlas, yang keempat adalah sidq dan yang kelima adalah mahabbah. Baik, kita baca kitabnya masih di halaman 45. Al khamis min syurutiha. Yang kelima dari syarat la ilaha illallah. Qala Al-Syeikh rahimahullahu taala Sheikh bin Baz rahimahullahu taala kemudian كتاب إني لي شره للشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى الخامس من شروطها المحبة المنافية للبغض والكهر ينكلم در شرط لا إله إلا الله adalah المحبة المنافية للبغض والكهر، يأتو كجنتان يان منيادكان كبنتيان، Jadi kecintaan yang tidak dicampuri dengan kebencian. Bi an yuhibba qailuha Allah azza wa jal. Hendaknya orang yang mengucapkannya mencintai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam. Dan rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Jadi mencintai Allah Ya, orang yang mengucapkan kalimat tersebut maka tentunya dia harus mencintai Allah Subhanahu wa taala dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa dinal Islam dan agama Islam wal al qaimina bi awamirillahi alwaqifin 'inda hududihi dan juga mencintai agama Islam dan kaum muslimin yang mereka menegakkan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala ya yang mereka tentunya mencegah diri mereka berhenti dari batasan-batasan Allah Subhanahu wa taala tidak melanggar batasan-batasan Allah Subhanahu wa taala wa an yubghida man khalafa la ilaha illallah dan dia membenci siapa saja yang menyelisihi La ilaha illallah. Kalimat la ilaha illallah. Wa ata bima yunaqiduh. Dan juga membenci orang-orang yang ya, melakukan pembatal-pembatal kalimat la ilaha illallah. Apa saja pembatalnya itu? Min syirkin wa kufrin. Dari kesyirikan dan kekufuran. Ini tentunya mengingatkan kepada kita tentang pembatal-pembatal Islam pembatal-pembatal kalimat la ilaha illallah, pembatal-pembatal keimanan. Ya, yang sudah kita ingatkan pada pembahasan-pembahasan yang lalu yang intinya kembali kepada ucapan-ucapan seseorang yang mengandung lafaz-lafaz ya, kesyirikan ya, atau perbuatan-perbuatan seseorang yang jelas-jelas ya, perbuatan kufur yang dia lakukan. Ya, atau keraguan-raguan dalam dirinya, yang meragukan syariat Islam, dan juga dia punya keyakinan-keyakinan yang kufur. Sekalipun dilakukan dengan bercanda, dan ini yang banyak saat sekarang ini orang-orang guyon dengan agama, ya seakan-akan bahan agama ini yang diajarkan itu adalah lelucon. Ya, Subhanallahil alzim maka kita mengkhawatirkan diri kita apabila kita terjerumus ke dalam ya, perbuatan syirik maupun kekufuran. Wa mimma yadullu 'ala ashtiratil mahabba ya. Qaulullah subhanahu wa ta'ala nil kuffar al musyrikin. Dan di antara yang menunjukkan tentang syarat la ilaha illallah itu adalah mahabbah ya. Yeah. Firman Allah Subhanahu wa taala tentang orang-orang kafir, orang-orang musyrikin. Firman Allah Subhanahu wa taala yang terdapat dalam surat Al-Baqarah ayat 165. Allah berfirman, "Wa minan nasi mayattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Wal ladzina amanu ashaddu hubban lillah." Dan di antara manusia ada orang-orang yang menyembah selain Allah Subhanahu wa taala sebagai tandingan ya, menjadikan selain Allah Subhanahu wa taala ya sesembahan tandingan bagi Allah di mana mereka mencintainya yuhibbunahum sebagaimana mereka mencintai Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang-orang yang beriman walladzina amanu ashaddu hubballillah betapa besar kecintaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Iya. Karena al almu'minin lillahi azza wa jalla mahabbatun khalisah. Karena kecintaan orang-orang beriman kepada Allah itu kecintaan yang murni. Ya, tidak dicampuri sedikit pun dengan ya, kesyirikan, kekufuran, tetapi betul-betul kecintaannya adalah kecintaan yang tulus, kecintaan yang murni. Wa amma mahabbatul musyrikin lillah, adapun ya kecintaan orang-orang musyrik kepada Allah tabaraka wa taala, famahabbatun sawiyya fiha ghairullah billah. Kecintaan yang menyamakan ya di dalam kecintaan tersebut ya, kecintaan kepada yang disembah selain Allah subhanahu wa taala. Ya dia ya di sini menyamakan. Walihada yaqulu yawm al-qiyamah idza udkhilu an ini sangat jelas dalilnya ya. Ketika orang-orang kafirin ya dimasukkan ke dalam neraka di mana Allah tabaraka wa taala menerangkan dalam surat Asy-Syu'ara Wa qila lahum ayna ma kuntum ta'budun dikatakan kepada mereka Ya, mana sesembahan kalian yang dahulu kalian sembah? Min <mintunillah> selain Allah Subhanahu <SWT>, wa taala, hal yang surunakum? Apakah sesembahan tersebut berhala-berhala tersebut yang mampu menolong kalian atau yang tasirun <mintun> atau mereka mampu untuk menolong menolong diri-diri mereka? Ya, hum <mintun> lalu kemudian mereka dijungkir balikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam neraka jahanam wal iazu billah ya berhala-berhala tersebut sembahan-sembahan tersebut yang mereka sembah ya tuhan-tuhan palsu tuhan-tuhan -sa tandingan selain Allah Subhanahu wa taala dan juga orang-orang yang ya disesatkan ya wa junudu iblis ajmaun dan demikian pula juga ya pasukan bala tentara iblis semuanya ya qalu wa hum fiha yahtasimun apa yang mereka katakan qalu mereka mengatakan ya mereka sedang bertengkar ya sengit pertengkaran mereka dalam api ya apa yang mereka pertengkarkan apa yang mereka ributkan tallahi inna kunna lafi dhalalin mubin demi Allah ya sesungguhnya kami dahulu di dunia Ya, betul-betul dalam keadaan kesesatan yang nyata. Ibnu sawikum birabbil alamin. Lihat di sini ya, sebagai ya, bukti yang kita garis bawahi. Bagaimana ya orang-orang musyrikin menyamakan tandingan tanda, tandingan sesembahan-sesembahan palsu yang mereka yang mereka sembah ya. dan mereka samakan dengan Allah tabaraka wa taala rabbul alamin ya ta'ala Allah amma yusyrikun apa katanya ya tallahi innakunnala fi dalalin mubin izn sawwikum bi rabbil alamin demi Allah sesungguhnya kami dahulu benar-benar ya dalam keadaan kesesatan yang nyata ya di mana kami ya menyamakan berhala-berhala yang kami sembah itu dengan rabb semesta alam. Allah subhanahu wa ta'ala. Fala ilaha illallah ma tanfa'u indama takunu nabi'atan an mahabbatillahi azza wa jal. Maka la ilaha illallah yang diucapkan seseorang itu ya hanya mendatangkan manfaat apabila betul-betul diucapkan ya dari sanubari yang betul-betul ikhlas. Dari yang paling dalam kecintaannya sepenuhnya kepada Allah subhanahu wa ta'ala wa mahabbatin li hadhil kalimatil azima dan juga mencintai ya kalimat yang sungguh teramat agung ini yaitu kalimat la ilaha illallah wa mahabbatin lima dallat alaihi demikian pula ya kecintaan terhadap apa-apa yang ditunjukkan oleh kalimat tersebut min tauhidillah yaitu dengan mengesakan Allah Subhanahu wa taala wa ikhlasuddin lahu dan mengikhlaskan memurnikan agama ini kepadanya wa mahabbatin li ahliha wa a'maliha demikian pula kecintaan kepada orang-orang yang mengucapkan kalimat la ilaha illallah dan perbuatan-perbuatan ya amal-amal saleh yang dilakukan ya karena mengamalkan konsekuensi la ilaha illallah Wa min ad-du'a al-'azim al-ma'thur an nabiyina alaihi salatu wassalam dan di antara doa yang sangat agung ya yang ma'thur ma dari Nabi sallallahu alaihi wasallam doa tersebut yang ya diucapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam wa as'aluka hubbak Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang jelas-jelas dijamin masuk surga berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala meminta ya, kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala padahal siapa beliau khalilullah ya kekasih Allah Subhanahu wa taala memohon kepada Allah wa as'aluka hubbak aku memohon kepada engkau ya Allah kecintaanmu wa hubba may yuhibbuk dan kecintaan siapapun yang mencintaimu wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbik dan amalan apapun ya yang dapat mendekatkanku kepadamu ya kepada kecintaanmu hadisnya ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad wa Tirmizi dari sahabat Muadz radhiyallahu anhu dan kita tahu ya doa yang diajarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat Muadz ya Allahumma inni ala dzikrika ya Allah tolonglah aku agar senantiasa ingat kepada orang yang senantiasa mempelajari tauhid, mempelajari nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang indah dan sifat-sifatnya yang mulia akan ingat selalu kepada Allah. Ya. Wa ala syukrik. Allahumma inni a'inni ala dzikrika wa syukrika memohon pertolongan agar senantiasa ingat kepada Allah, mensyukuri nikmat Allah wa ala husni ibadatik. Dan senantiasa apa? Memohon perbaikan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah seorang muslim kehidupannya hidup dan matinya ya untuk Allah Subhanahu wa taala. Apakah kita tidak mengambil pelajaran ya doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika kita hendak tidur ya bismika Allahumma amutu wa ahya. Dengan nama engkau ya Allah amutu wa ahya aku mati maksudnya aku tidur dan juga aku ya hidup dibangunkan kembali ketika Allah mengembalikan ruh kita. Maka dalam doa yang lain, ketika kita baru bangun tidur, kita mengucapkan Alhamdulillahilladzi afani fi jasadi. Segala puji bagi Allah yang menyehatkan badanku. Masya Allah. Kita renungkan bagaimana ya dalam diri kita, anggota tubuh kita yang penuh dengan ya, tanda-tanda kekuasaan Allah dalam penciptaannya, ada urat saraf. Ya. Kalau kita berbicara satu dari panca indera kita ini, maka tentunya tidak akan habis pembicaraan kita tentang nikmat Allah dari segi ya, membicarakan berbagai macam ya, perangkat yang Allah berikan dalam tubuh kita ini. Sehingga ketika kita ya, di malam hari dalam keadaan capek setelah siang ya, bekerja, ya, mencari sesuap nasi, membanting tulang, memeras keringat kita, berfikir keras bagaimana mendapatkan keutamaan dari Allah Subhanahu wa taala di malam hari, ya ketika kita capek kita beristirahat. Kita butuh untuk beristirahat karena akal kita ini sudah terbatas, capek, ya. Memikirkan bagaimana kita ya berbuat, bekerja, Kalau kemudian kita menyanyiakan waktu ini tidak mengenal Allah Subhanahu wa taala, alangkah meruginya kita. Alangkah meruginya dan tercela orang-orang yang lalai dari mengingat Allah Subhanahu wa taala sedangkan mereka pandai dalam urusan dunia. Dan itu tercela. Ya, orang-orang yang lalai. Maka kita melihat dalam tubuh kita ini, ya, ketika kita diberikan kesehatan di pagi hari kita bangun, ya, Maka lanjutan doa itu, ya, Alhamdulillahilladzi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi dan mengembalikan ruhku wa adhina li bidhikri dan mengizinkanku untuk selalu ingat kepadanya. Allahu Akbar. Ya. Ini menunjukkan bahwasanya, ya Allah subhanahu wa ta'ala maha kuasa untuk ya membangkitkan kita pada hari kiamat. Ya. Terdapat bantahan bagi orang-orang yang mengingkari adanya hari kebangkitan. Tiap hari kita merasakan ya, bangun tidur ya. Dengan kemudian kita ya menyandarkan nikmat sepenuhnya kepada Allah memuji Allah Subhanahu wa taala. Itu pertanda bahwasanya dari kita hendak tidur sampai bangun tidur kembali, kita diajak betul-betul untuk merenungkan nikmat Allah dan mensyukurinya mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala mengesakannya. Demikian pula kitab suci kita Al-Qur'an dari surat yang pertama dari ayat yang pertama sampai surat yang terakhir mengajarkan kita bertauhid kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kecintaan yang seperti inilah kemudian ya akan melahirkan ya keimanan yang tulus kepada Allah Subhanahu wa taala. Keinginan untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga beramal saleh ya yang dapat mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian pula dalam hadis Anas selanjutnya wa fi hadis Anas radhiyallahu an anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala bahwasanya Ya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda salasun mangkunna fihi wajada bihinnalawatul iman Ada tiga perkara barang siapa yang ya ada ketiga perkara tersebut padanya maka dia mendapatkan manisnya iman wajada bihinnalawatul iman yang pertama mangkana mangkana Allah wa rasuluhu ahabbu ilaihi mimma siwa huma. Yang pertama adalah ya barang siapa yang dia mencintai Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya ya barang siapa yang Allah dan rasulnya itu lebih dia cintai ya daripada selain keduanya ya banyak sekali hal-hal yang dapat memalingkan kita dari memurnikan kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka yang pertama ini adalah ya siapa yang kemudian menjadikan Allah tabaraka wa taala dan rasulnya itu lebih dia cintai ya daripada selain keduanya wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah dan ya siapa yang kemudian mencintai seseorang tidak mencintainya kecuali karena siapa karena Allah Subhanahu wa taala tidak ya mencintai mencintai seorang tersebut karena ada tendensi yang lain ya tetapi betul-betul karena Allah Subhanahu wa taala wa an yakrahu an ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu dan dia sangat benci ya kalau kalau dikembalikan kepada kekafiran setelah Allah selamatkan dia dari kekafiran tersebut sebagaimana bencinya dia kama yakrahu an yuqdhafa finnar sebagaimana bencinya dia ya dilempar ke dalam api neraka Kata Syekh Abdul Razak hafizahullah taala umurun thalatha ada tiga perkara dalam hadis ini aslun ada pokok ya tafri'un wa tafri'un ada cabang wa nafyun limudad wa nafyun dan ada ya penafian yang lawan daripada hal tersebut ya. Al-aslu apa itu yang pertama mahabbatullahu azza wajalla ya. Yang pertama pokoknya ya prinsipnya ini adalah kecintaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa tafri' adapun ya cabangnya mahabbatu ma yuhibbuhullahu azza wajalla, mencintai apa yang Allah cintai ya mahabbatu ma yuhibbuhu Allah wa nafyul mudad dan ya meniadakan lawan daripada itu an yakraha an yauda fil kufur ba'da id anqadhahu Allah azza wa jalla minhu kama yakrah an yuqdhafa fil nar ya ini adalah tiga perkara ya di mana tentunya Pertama adalah kecintaan yang tulus kepada Allah, ya. Mencintai apa-apa yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala dan dia membenci ya, dikembalikan kepada kekufuran. Sebagaimana bencinya dia ketika dicampakkan ke dalam api neraka. Ya. Kemudian As-sadisu min syurutih yang keenam dari syarat la ilaha illallah. Al-inqiyadul munafilit tark. Al-inqiyad al munafilit tark. Yaitu tunduk. ya, Tunduk. Patuh yang meniadakan penolakan. ya. Al-inqiyad huwa al-istislam wa tawa'iyatu wal-imtithalu li amrillahi subhanah yaitu tunduk. Apa ini maksud dengan tunduk di sini? Berserah diri istislam. Wat dan patuh wal imtithal li amrillah subhanahu dan melaksanakan perintah Allah subhanahu wa taala. Fala ilaha illallah ta'ni istislamul abdilillahi azza wajal. Maka la ilaha illallah menghantarkan ya bagi orang-orang yang mengucapkannya kepada patuh ya dengan sepenuh hati berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala itulah hamba yang yang patuh walinqiya walinqiyadahu wa wanqiyadahu li syar'i dan tunduk terhadap syariatnya wa ta'atihi li amri dan juga taat atas perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala jalla fi'ula yang maha mulia lagi maha tinggi. Walihada yaqulu jalla wa ala oleh karenanya Allah Subhanahu wa taala berfirman wa man yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil Dalam surat Luqman ayat 22. Dan barang siapa yang berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala sedangkan dia dalam keadaan berbuat baik ya maka sungguh dia telah berpegang teguh dengan tali Allah Subhanahu wa taala yang kokoh ai bila ilaha illallah ya telah berpegang teguh ya dengan la ilaha illallah wa yaqulu jalla wa ala wa anibu ila rabbikum wa asli wa aslimulah dan juga Allah Subhanahu wa taala berfirman wa anibu ila rabbikum dan kembalilah kepada Rabb kalian wa aslimu lahu dan berserah dirilah kepadanya dalam surat az-zumar ayat 54 ai inqadu wamtasilu di mana mereka tunduk dan patuh melaksanakan perintah Allah Fa ahlu la ilaha illallah haqqan maka orang-orang yang ya mengucapkan kalimat la ilaha illallah yang sebenarnya ya adalah man yastaslimu lillahi inqiyadan wa tawa'iyatan wa amtithalan li awamirihi jalla wa ala. Siapa yang sesungguhnya dikatakan orang-orang yang betul-betul ya mengamalkan dan berpegang teguh kepada la ilaha illallah adalah orang yang berserah diri kepada Allah, patuh dengan kepatuhan yang sempurna, ya tunduk ya melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala yang maha mulia lagi maha tinggi. Ya, tentunya kita berdoa dan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala agar apa yang kita jalani dalam kehidupan ini betul-betul berdasarkan kepatuhan yang tulus dan tidak dikategorikan sebagai orang yang menentang syariat Allah Subhanahu wa taala. Syariat yang tegak di atas ibadat, peribadatan maupun i'tiqadat, keyakinan-keyakinan yang perlu kita luruskan. Ya, karena betapa banyak ya kita lihat dalam kehidupan nyata kita ya ternyata keyakinan-keyakinan yang justru menjurumuskan ke dalam kemusyrikan karena jauhnya kita dari ilmu jauhnya kita dari semangat untuk ya menghilangkan kebodohan dalam diri kita ya fenomena-fenomena kesyirikan di tengah-tengah masyarakat yang masih banyak keyakinan-keyakinan sesat Ya. Sedekah laut atau menabur bunga di jalan ya. Sedekah bumi ya. dibungkus namanya indah sedekah. Ya, dibungkus oleh sebuah ibadah bersedekah tetapi apa hakikatnya adalah ya menyekutukan Allah Subhanahu wa taala wal iaadzubillah. Maka ini perlu untuk kita jelaskan. Maka ketika kita taat dan patuh kepada perintah Allah maka kita meninggalkan ya segala larangan dan melaksanakan perintah Allah. Perintah Allah yang paling utama ya adalah perintah untuk mentauhidkannya. <sumlah> Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin dan sembahlah beribadahlah tauhidlah kalian kepada Allah sampai datang kematian kepada kalian. Dan larangan yang paling besar adalah menyekutukan Allah subhanahu wa ta'ala. Karena menyekutukan Allah dalam merupakan kezaliman. Menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya. Inna syirka la zulmun azim. Sehingga Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan bahwasanya sesungguhnya. ya Syirik itu adalah merupakan kezaliman yang terbesar. Ya. Yeah. Maka kita mempelajari kalimat la ilaha illallah dan syarat-syarat la ilaha illallah agar kita mengerti kepada siapa kita tunduk, kepada siapa kita patuh, kepada siapa kita berserah diri, kepada siapa kita tawakal, kepada siapa kita takut, kepada siapa kita berharap. Kalau bukan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian as-sabi' min syurutiha. Syarat yang ketujuh dari syarat la ilaha illallah al-qabulu al al-munafilir al rad al-qabulu al-munafilir rad al-qabul yaitu apa menerima ya dan lawan daripada menerima adalah apa menolak maka penerimaan yang tidak dicampuri dengan penolakan al-qabul ai lihadil kalima menerima kalimat la ilaha illallah. Walima taqtadihi min tauhidillahi azza wa dan konsekuensi daripada kita ya mengesahkan Allah subhanahu wa ta'ala. Adalah kita harus menerima kalimat la ilaha illallah wa ikhlasud dinilahu dan mengikhlaskan. Ya agama ini untuknya. Kala Allah subhanahu fi sya'nil musyrikin oleh karenanya Allah berfirman. Ya mengingatkan kita tentang kondisi orang-orang musyrikin innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun ya bagaimana kondisi orang-orang musyrikin apabila dikatakan kepada mereka la ilaha illallah ya hendaknya kalian mengucapkan la ilaha illallah apa yang mereka ya lakukan bagaimana sikap mereka yastakbirun mereka sombong mereka tidak mau menerima karena mereka tahu konsekuensinya ya ketika mereka mengucapkan la ilaha illallah maka mereka akan meninggalkan sesembahan berhala-berhala mereka. Iya. Tradisi jahiliyah yang telah mengakar kuat ya yang dilakukan oleh mereka mereka akan tinggalkan. wayaquluna a inna latariku alihatina li syairin majnun lalu mereka mengatakan ya apakah kami meninggalkan ilah ya alihatina berhala-berhala yang kami sembah ini ya hanya karena mengikuti ya tukang syair ya yang gila yang dimaksudkan adalah nabi sallallahu alaihi wasallam dalam surat As-Saffat ayat 35 sampai ayat 36. Fa dzakara min halihim annahum abau ay yaqulu la ilaha illallah. Maka ya dari kondisi mereka mereka enggan untuk mengucapkan la ilaha illallah. Wa ay yaqbalu hadhihi al-kalimata wa ma dallat alayhi min tauhidillahi azza wa jalla wa ikhlasiddinilahu. Dan mereka enggan ya yeah, untuk menerima kalimat la ilaha illallah dan ya apa-apa yang ditunjukkan oleh kalimat tersebut dari mengesakan Allah Subhanahu wa taala dan memurnikan agama ini untuknya. Iya. Maka kalau kita melihat dalil-dalil nama -dalil Al-Qur'an betapa banyak yang dengan tegas bahwasanya tafsiran daripada la ilaha illallah adalah kita betul-betul beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala dalam rububiyah Allah dalam uluhiyah Allah Subhanahu wa taala dalam rububiyahnya dalam uluhiyahnya dan asma dan sifatnya. Inilah metode yang benar yang dijelaskan oleh para ulama salaf, ulama ahlu sunnah dalam ya, menjelaskan tentang ya, cara kita bertauhid, cara kita menetapkan ilmu-ilmu ya, yang diajarkan tentang konsep ketuhanan, mempelajari, ya, menetapkan sesembahan kita yang hak Allah Subhanahu Wa Taala. Seluruh para ulama empat madhab, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad, mereka semua satu dalam aqidah, mengajak umat ini kembali ya, kepada kebenaran. Mengikuti ya, metode yang benar dalam menetapkan ya, sesembahan yang benar di dalam memahami ya, rububiyah Allah Subhanahu wa taala uluhiyah Allah dan juga asma wa sifatnya maka hendaknya kita kembali kepada ya, ajaran Islam di dalam ya, membahas perkara yang sangat penting ini dengan bimbingan para ulama' Ahlus sunnah wal jamaah. Kemudian ath-thamin min syurutiha yang, yang ke yang kedelapan ya. Dari syarat la ilaha illallah al-kufru bima yu'badu min dunillah. Yaitu ya kufur ya mengingkari terhadap apa-apa yang disembah selain Allah Subhanahu wa taala. Kama kala Allah Ta'ala sebagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman Fama yakfur bittagut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa Maka barang siapa yang kufur terhadap tagut wa yu'min billah dan dia beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala faqad istamsaka bil urwatil wuthqa maka dia telah berpegang teguh ya kepada tali Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang kokoh itu kalimat la ilaha illallah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda "Man qala la ilaha illallah wa kafara bima yu'badu min dunillahi haruma maluhu wa damuhu." Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah dan dia mengingkari ya apa-apa yang disembah selain Allah Subhanahu wa taala maka haram maluhu wa damuhu haram ya harta dan darahnya artinya apa terjaga ya harta dan darahnya tidak boleh ditumpahkan artinya dia adalah seorang mukmin Fahada <tuh> qaidun la takunu la ilaha illallah maqbulatan illa bihi. Maka ini adalah qaid. La takunu la ilaha illallah makbulatan illa bihi. Ya. Maka tidak ada. Ya. Siapapun yang mengucapkan la ilaha illallah. Kemudian dia kafir. Mengingkari setiap apa-apa saja yang disembah selain Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ini qaidun. Ini ikatannya. Fahadha qaidun. La takunu la ilaha illallah makbulatan illa bihi. Tidak akan diterima ucapan la ilaha illallah ya kecuali dengan ya dengan apa dengannya ya dengan qaid tersebut apa itu al kufru bima yu'badu min dunillahi bil bara'ati min wa ahli harus ingkar mengingkari ya terhadap apa-apa yang disembah selain Allah Subhanahu wa taala dan berlepas diri dari syirik dan pelaku kesyirikan Ya, itulah Islam. Istislamu lillahi bitauhid wal khulusu wal inqiyadu lahu bitta'ah wal wa ahlihi. Hakikat Islam adalah apa? Berserah diri kepada Allah dengan mentauhidkannya, patuh ya kepada Allah Subhanahu wa taala dan berlepas diri ya dari syirik dan pelaku kesyirikan. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Az-Zukhruf ayat 26 sampai 27 Allah Subhanahu wa taala berfirman innani bara'u um mimma ta'budun ya Ini mengisahkan ya tentang Nabiullah Ibrahim alaihi salatu wassalam innani bara'u um mimma ta'budun sesungguhnya aku berlepas diri dari apa-apa yang kalian sembah illal ladzi fatarani kecuali ya yang telah ya menciptakanku yaitu Allah Subhanahu wa taala. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim wal ladzina ma'ah dan sungguh ya telah ada pada diri Nabiullah Ibrahim dan orang-orang yang bersamanya suri taula dan yang baik. Iz qalu liqaumihim ketika ya mereka mengatakan liqaumihim kepada kaumnya inna buraa'u minkum Ya, sungguhnya kami berlepas diri ya dari kalian. Wa mimma ta'buduna min dunillah dan dari apa-apa yang kalian sembah selain Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kafarna bikum. Kami mengingkari kekufuran ya, kekufuran kalian. Kafarna bikum wa bada bainana dan tampak antara kami wa bainakum dan kalian al adawatu wal baghdha ya permusuhan dan kebencian abadan selamanya ya hatta tu'minu billahi wahda sampai kalian beriman hanya kepada Allah semata berlepas diri ya qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما أبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين قال رحمه الله وقد جمعت بركاتة الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله وقد جمعت أي هذه الشروط لانتلاح ya dikumpulkan syarat la ilaha illallah fil baitainil atiyaini dalam dua bait ya kebiasaan para ulama ketika mereka itu ya mengikat ilmu menjelaskan ilmu itu ya caranya dengan meletakkannya dalam bait-bait syair ya agar mudah untuk diingat علم يكين وإخلاص وصدق كمع محبة وانقياد والقبول لها وزيد ثامنها الكفران منك بما سوى الإله من الأشياء قد أُلِّها علم يكين إخلاص صدق برسامة محبة انقياد فاتو القبول من وزيد ثامنها للتنبه ya dengan syarat yang kedelapan yaitu al kufronu mink harus ya ada keingkaran harus kamu mengingkari ya dalam dirimu apa bimasi wal ilahi min asyak kod uliha dari segala perkara yang ya dijadikan sebagai tuhan tuhan tandingan disembah selain Allah subhanahu wa taala ya fa innu lam yantafi qailuha eh, afwan الشرح الآن بن دلاسا الشيخ الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى فهذه هي شروط لا إله إلا الله yeah. مكان شرط لا إله إلا الله الثمانية 8 yeah, ومن أهل العلم من يقتصر في عدها على سبعة باعتبار أن الثامنة الذي زيد داخل فيما قبله وممن وممن جمعها نظما الشيخ حافظ حكمي رحمه الله في منظومته سلم سلم الوصول كتب الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى ان يا شرط شرط لا اله الا الله يا yeah, عدد 8 شرط yang sudah kita pelajari alhamdulillah Dan kata beliau, di antara ulama, di antara ahli ilmi, ada yang menghitungnya ya, hanya delapan, karena eh, hanya tujuh. Ya, afwan hanya ada tujuh syarat. Ya, karena apa? Karena syarat yang kedelapan ini sudah mencakup, ya, pada syarat-syarat yang sudah disebutkan sebelumnya. Oleh karenanya di antara yang menyebutkan ada adalah, ada, ada tujuh, ya, adalah Syekh Hafiz Hakami rahimahullah dalam manzumahnya Sulamul Wusul. Qal di mana Syekh Hafiz rahimahullah, Hafiz Hakami rahimahullah mengatakan tentang syarat la ilaha illallah dan ini menunjukkan bahwasanya apa para ulama ya telah sepakat terhadap adanya syarat syarat la ilaha illallah Wabi syuruti sabatin kot kuyidat dan tujuh syarat la ilaha illallah ya yang syarat ini tentunya mengikat ya wafinusu silwahi hakon ya karena apa ya ini adalah dari nas nas wahyu yang benar waradat fa innahu lam yantafi qailuha karena syarat la ilaha illallah terambil dari apa dari wahyu dari mana sumbernya dari wahyu. Ya, fa innahu lam yantafi' qa'iluha maka tidak akan mendatangkan manfaat kalimat tersebut bagi orang yang mengucapkannya bin nutqi illa haitsu Sampai kemudian apa yang mengucapkan orang yang mengucapkan itu ya menyempurnakan ucapan tersebut dengan syarat-syarat la ilaha illallah apa itu al ilmu wa yaqin ilmu وَالْقَبُولُ wal qabul menerima wal qiyad patuh fadri ma aqulu maka ya ketahuilah apa yang aku ucapkan wasidqu wal ikhlas wal mahabbah waffaqqallah lima kemudian ya syarat berikutnya adalah sidq jujur ikhlas wal mahabbah وَفَقَقَ اللَّهُ لِمَا أَحَبَّهُ Ya semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kepada mutawfiq. Lihat para ulama mendoakan ya kepada umat ini. Setiap saat karena para ulama itu sangat mencintai ya umatnya. Ya mencintai kaum muslimin agar benar-benar mereka itu mengedepankan ya ilmu sebelum ucapan dan perbuatan. Makanya Syekh mendoakan taufik ya kepada siapapun dari kaum muslimin yang mau mempelajari tauhid. Ya, waaffaqakallahu lima ahabbah. Ya, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada engkau ya terhadap apa-apa yang Allah Subhanahu wa taala cintai. Dan ini subhanallah yang kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala kecintaan kita kepada Islam ya kita selalu berdoa Di dinasiratal mustaqim dalam salat kita wa sharahuha fi kitabih kemudian ya inilah bait syair ini yang ditulis oleh Syekh Hafidh Hakami yang beliau syarah sendiri beliau jelaskan sendiri dalam kitabnya Ma'arijul Qabul Syarh Manzumati Sulamul Wusul ya manzumati syarhu manzumati Sulamul Wusul Nama kitabnya adalah Ma'arijul Qabul Syarah Manzumatul Sulamil Wusul wa huwa matbu'un mutadawal ya. Dan ini sudah dicetak ya, sudah banyak tersebar yunsah biqtinaihi wal ifadati minhu kata Syekh Abdul Razzaq ya. Maka beliau mengatakan ya bahwasanya kita ya dinasehati untuk memperhatikan dan mengambil faedah dari kitab tersebut ya. Fa innahu kitabun azim jiddan fi babih karena ini adalah merupakan kitab yang sangat ya besar faedahnya di dalam babnya dalam masalah ya penjelasan tentang kalimat la ilaha illallah dalam menjelaskan tentang ya tauhid qad ahsana fihi muallifuhu rahimahullah ya di mana pengarangnya ya telah banyak memberikan faedah semoga Allah merahmatinya wa ajada wa afada memberikan kebaikan dan memberikan faidah. Wahasya dafihil adillah tamin kita bilahi wasunnati rasuli. Kenapa? Ya, karena dalam kitabnya dikumpulkan apa dalil-dalil dari kitab Al Quran maupun sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Fi bayani jawani bil atiqat wa usulid di dalam menerangkan tentang ya apa sisi-sisi i'tiqad. permasalahan-permasalahan ya, i'tiqad ya menjelaskan tentang perkara-perkara ya fondasi agama ini. Dan ini yang terpenting di mana para ulama mereka ya setiap saat mengingatkan kepada umat ini sesuatu perkara yang sangat penting yang banyak ya kaum muslimin jahil bodoh terhadapnya yaitu perkara tauhid, perkara ya pembahasan kalimat la ilaha illallah. Ya karena kebanyakan mereka tidak merasa khawatir terhadap perbuatan syirik atau terjerumus ke dalam perbuatan-perbuatan syirik. Kebanyakan mereka ya melalaikan pembahasan ya masalah tauhid dan sibuk dengan perkara-perkara yang lainnya. Padahal setiap amalan itu akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala jika pondasinya jelas, ya. Pondasinya jelas. Kokoh Ya, kalimat tauhid maka niscaya Allah Subhanahu wa taala akan menerima dari hamba-hambanya jika mereka termasuk orang-orang yang mentauhidkannya, memurnikan peribadatannya. Sebagaimana dalil-dalilnya yang sudah kita bahas ya pada pertemuan-pertemuan uh, yang lalu, alhamdulillah pada hari ini kita bisa merampungkan ya syarat la ilaha illallah ya, ada delapan syarat yang sudah kita sampaikan yang kita bacakan dari penjelasan Syekh Abdul Razak hafizahullah taala mudah-mudahan kita ya semakin mendapatkan keyakinan dan tambahan ilmu ya dan ilmu tersebut menambah rasa takut kita kepada Allah menambah ya semangat kita beramal saleh Ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang membuahkan amal saleh ilmu yang menjadikan kita semakin ya, mengetahui hakikat diri kita ini sebagai hamba Allah subhanahu wa ya, ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yang maha kaya, maha terpuji, tidak membutuhkan makhluknya. Tapi kitalah sebagai makhluk yang sangat butuh kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka kita ya, mempelajari tentang Allah subhanahu wa ta'ala, tentang asma, nama-nama. Allah yang indah fi wayatil husn ya dan juga nama-nama dan juga sifat-sifatnya yang mulia agar kita semakin ya, rindu untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala sebagaimana doa yang sudah kita pelajari yang disampaikan oleh Syekh Abdul Razak Hafizahullahu taala kita memohon kecintaan kepada Allah as'aluka hubbak wa hubba man wa hubba 'amalin yuqarribuni ila hubbik ya dan doa-doa lainnya yang kita diajarkan untuk senantiasa meminta kepada Allah Subhanahu wa taala tidak kepada selain Allah Subhanahu wa taala tunduk sepenuhnya tawakal kepada ketentuan Allah Subhanahu wa taala karena Allah Subhanahu wa taala maha segala ya segala-galanya as-samad Allah Subhanahu wa taala tempat bergantung ya setiap hamba pasti membutuhkan Allah Subhanahu wa taala ya mengharapkan pertolongan Allah Subhanahu wa taala kita berlindung hanya kepada Allah Subhanahu wa taala ya kita beribadah sepenuhnya hanya kepada Allah Subhanahu wa taala mentauhidkannya mengesakannya mengikhlaskan agama ini kepadanya mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada kesempatan ini ya kita sudah merampungkan syarat la ilaha illallah dan kita kembali murajaah mengulang-ulang syarat-syarat la ilaha illallah, rukun-rukun la ilaha illallah ini ya agar ilmu kita semakin bertambah ya semakin bermanfaat dan kita sampaikan kepada orang lain, kita mengamalkannya dalam keseharian kita dari segala konsekuensi daripada la ilaha illallah dan itulah harapannya. Ya itulah harapannya yaitu pengalam pengawalan dalam keseharian kita dari ilmu yang telah kita pelajari. Barangkali ini yang bisa kita sampaikan pada kesempatan ini ya. Semoga Allah Subhanahu wa taala yang menuntun kita ya dan menambah taufik kepada kita. Subhanakallah bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.